Pnawn da, da ni ar fferm Penrhos a da ni newydd gyhoeddi line-up y gigs neithiwr. Mae gynna ni Bryn Fôn, Tudur Owen, Candelas, Bragdi'r Beirdd, Meinir Gwilym, Steve Eves, Geraint Jarman a llwyth o artistiaid gwych eraill. A mae llwyth o'r tycynnau wedi mynd yn barod dros nos, felly bachwch eich tocyn nawr i gael dod yma i fynhau wythnos efo ni. Fan hyn mae Iwan Penrhos, y ffermwr. Felly, ti eisiau croesawu pobl i'r ffarm i'n dod i aros yma, Iwan? Ia, dwi'n gobeithio yw'r rhan i chi gyd wrthnos y Steddfod. Edrych yn fawr i wylchu. Mae gen i dair acar o gau i eisiau llunwi efo pebyll a carafanna. Mae'r cyfleusterau gyd gyda ni, a toileta, y siawr, ti'n gyd gyda ni mewn gyda ni'n barod. Wedyn mae yna lle gwersylla gwerth chweil a mae yna amdros o groeso ffibwyr ifanc yma i chi yn Penrhos. Na ni, felly os ewch chi draw i cymdeithas.cymru/Steddfod allwch chi archebu eich gwersylla, eich carafans a'ch tocynnau gigs fyna. Ni'n disgwyl mlaen i weld chi mis Awst.